Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа исымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥ Холодная речка аҟны иааныркылеит Краснодартәи атәылаҿацәаҟны инхоз, 1977 шықәса рзы ииз Акобиан Бабкен Оганес-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына Opel. Уа убасгьы пассаџьырк иҳасабала дҭатәан Шәача инхоз, 1990 шықәса рзы ииз Овчинников Илиа Вадим-иԥа. Арҭ атәылауаа Аԥсны аҵакыра дгьыл аҟны арҩашьыгатә маҭәашьар аладырҵәоит ҳәа гәҩарас ирыман аҟынтәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә аусзуҩцәа рышьклаԥшуан. Бабкен Акобиан хаҭала еимдараан идырбалеит аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Иаанкылаз рганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан атәылауаа Акобиани Овчинникови акоординатор ироль назыгӡоз Субару Арсен ҳәа хьыӡшьара змаз заанаҵы ицәажәаны Telegram-канал ахархәарала ироуаз агеолокациа маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала ишаархәаз анаҩс зыҭира ргәы иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар. Аҟәеи Гәдоуҭеи рраионқәеи, убасгьы Гәдоуҭа ақалақь аҟны амилициа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аҭыԥқәа ргәаҭараан ирыбзоураны иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зҭаз 12 пластикатә ԥаҭлыка маҷ. Урҭ ирҭаз арҩашьыга акапан иартәеит 10 граммк. Иԥшааз амаҭәашьар шырҩашьыгаз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны. Атәылауаа Акобиани Овчинникови рганахьала ируз ацәгьара аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи, убасгьы актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи рыла иарбоу ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа, ацәгьара руит ҳәа зыгәҩара рымоу рбаандаҩуп.